Tuaj saib liaj na. Ob no nplej twb ntsuab ntsuab lawm na. Twb cog tau ob peb as thiv los yog ob peb vij no lawm ces nplej twb ntsuab ntsuab zoo zoo li no lawm na. Tau ib as thiv ob as thiv tag no mas ntuj tsis los nag mas cov nplej no mas twb xav tias xyov puas laib noj li lauj. Dej yeej qhuav tag ho tsis muaj dej haus liaj li. Av ces tag pleb nruab nrees nplej ces twb daj daj twb yuav tuag rov qab lawm tab sis ho zoo tias ob peb hnub no ces ntuj ho los nag me ntsis ces ho rov qab laib dej lawm liaj thiaj li rov qab ntsuab thiab ciaj tuaj tsis tuag li no lawm na. Ho yog zoo li ob hnub ib xwb ces kawg tej qho ces ntshe yuav tuag thiab yuav tau tuaj mus nqus dej pab li na thiaj li tau. Ob no nplej kuj ciaj ciaj ntsuab ntsuab zoo kawg li lawm thiab na. Ob hnub no mas cas los nag tshauv tas mus li xwb thiab lauj. Rov qab los mus rau tim no na, tim cov uas daj daj tim no na, cov daj daj tim no ces yog nplog cov na. Nplog nyuam qhuav cog tsis ntev no, tsis laib dej, tsis laib dej ces nyuam qhuav cog tsis ntev no ces nim no kuj nyuam qhuav pib yuav ciaj ces kuj tseem daj daj zoo li no na. Nplog cov liaj tim no, tab sis nyaj ib ob hnub no xwb ces ntsuab thiab lauj. Tim no lub ncauj deg na, lawv faib ib qho no mus rau sab xis rau puag nrad lawm, ib qho mus rau sab laug no rau nrad lawm, rau qhov hais tias rau puag nram no ces muaj ib theem uas ntis, twb roob no ntis rau nrad lawm. Theem nrad liaj ntau kawg nkaus li thiab, tsis muaj dej ces lawv faib ncauj deg no mus xwb na, lawv ua lub ncauj deg no mus rau xwb na. Ces qhov seem mus rau qhov sab laug hauv no mus rau puag nrad ces ho yog mus rau lawv cov liaj puag nram qab uas theem qis nrad lawm, ces thiaj laib dej thiab no na. Los nag kawg nkaus li. Tsis los nag loj tab sis mas los nag tshauv na. Kuj ua nag tshauv nag loj tsis tsawg yus ntub tau thiab na, yus tiv na. Ntub tag li lawm thiab tsis tau mus nkaum thiab cov lauj. No rov qab rau puag tim kev tsheb tim ncej fais tim no nej pom tim no ne. Pos huab tas tas li lauj. Tsam no twb yog 3 moos tawm lawm na. Tuaj mus ua liaj twb tsis tso tsheb rau tim lub qub vam tim tsob ntoo paj khaum loj tim no xwb na. No rov qab mus rau pem zos lawm na. Pos huab kawg nkaus li pom tsis zoo kiag los nag lawm thiab. Los nag tas li xwb mas. Mus dab tsi los nyuaj nyuaj kawg nkaus li lauj. Li no ob hnub ib ces twb yug luag tuaj nqus dej no rau xwb na. Kawg lub fais no ces yeej tsis muaj dej ntws li, dej ces nyob zoo li no xwb ces ob hnub ib twb yug luag tau nrhiav cav tuaj mus nqus dej rau hauv liaj no mas thiaj li tau dej siv na. Tsis li ntawd mas nplej tuag tag lauj, tab sis twb yog qhais rau qhov hais tias ntuj ho los nag me ntsis pab lawm ces tau me ntsis dej lawm xwb. Ub, los nag lauj. Los puag pem no los xwb ces peb li ces li txij li pem cov laj kab pem no xwb yom, rau nram no xwb ces pem hauv yog lawv li xwb ces lawv tsis pub dej los ces yus tsis laib na, yog ntuj tsis los nag ces tsis muaj dej ces tsis tau dej na. Ces yus tos xwb ces ua yus, lawv li seem mas yus thiaj los txog rau yus xwb. Tsis muaj ncauj dej loj na, los pub dej ces los pem tej 20 hav los xwb. Ub, los nag loj lawm, tau mus so los xov tooj ntub tag li thiab lauj. Yuav tau mus nkaum tim tsev ib pliag tso na. Los nag lawm, cas tsis txawj tu nag li thiab, yuav mus tsev thiab lauj, yuav tsaus ntuj lawm thiab. Mus rau puag pem rau kag loj pem no ces yeej muaj liaj mus ti nkaus rau puag pem ub puag pem na, tab sis mas tsis pom rau qhov puag pem qhov pos pos huab uas lub roob dub dub kawg nkaus puag pem yom, liaj yeej ti nkaus rau puag pem na. Mus puag tim kev tsheb ntawd rau pem mas tseem tshuav deb kawg nkaus li thiab na. Nag tsis txawj tu li ces ntshe tau tiv nag mus tsev li lauj. Ob hnub no ces muaj qee tswv uas liaj nyob siab zog thiab tsis muaj ncauj deg ces kuj tab tom yuav tau liaj cog na, lawv tab tom pib cog zom zaws lawm. Tej yig uas nyob rau pog pem tej uas tej qho uas deb zog na, tej qho uas siab zog lawm, ces lawv kuj nyuam qhuav tau cog xwb thiab na. Ho peb cov nyob qis zog no no ces thiaj li tau dej me ntsis ces thiaj li cog ua ntej xwb. Tab sis yog ntuj tsis los nag no ces yeej tsis tau dej kiag li thiab na, cog tsis laib li na. Li no xwb na tsoom phooj ywg sawv daws na, lam thaij peb lub nyuag liaj no rau peb sawv daws tau saib xwb. Ntev ntev lawm mas rov qab tuaj txog ntawm dej ib lwm ces lam thaij li no tso rau tau saib na. Es nej sawv daws saib los nej ho pab nias subscribe thiab like rau kuv thiab na. Es nej ho muaj li cas no los peb sawv daws sib pab nias na cov phooj ywg sawv daws na. Peb mam li sib ntsib dua lwm zaus na, li no lawm xwb, ntuj los los nag thiab ces ntshe yuav mus tsev thiab lauj, los nag lawm. Ces rov qab ntawm no ces yuav mus rau puag tom tsev kawm na. Yuav mus qhov no rov qab rau puag tom no na, raws lub zos Nplog no mus rau puag nrad lawm na. Kev los nkos nkos kawg nkaus li thiab nyuam qhuav kho tshiab thiab mas xyov yuav cas mus txog tom loos lias li thiab lauj. Yog mus pem zos ces mus ntawm lub tsev dawb tim no rau pem no lawm. Mus rau pem cov teb uas nej pom tej lub nyuj pem no lawm ces rau pem no lawm. Ces peb lub nyuag zos nyob rau pem lub nyuag kwj ha ob nyuag roob uas los sib cob pem no hauv xwb na. Nyob rau puag pem toj siab pem no xwb na. No xwb na, peb mam sib ntsib dua lwm zaus no cov phooj ywg sawv daws na, nyob zoo nej na.